kuminsá na bisa pueblo di Aruba ku Kerbon, nos ta bini di partido avp. Nos ta kere fielmente den hustisia. I ami sigur ta un di e menosnan pa bisa tende Ministerio Públiko no ta hasi su trabou òf no ta objetivo. Esei mi a kere semper. Pero mirando kon kos ta bai, mirando kon nan ta tuma desishon, mirando kon ami ta wòrdu persiguí, mirando kon otro hendenan den e kaso di avestruz ta wòrdu persiguí, mi no por yega ningun otro konklushon ku Ministerio Públiko tin influensia polítiko den dje. Mi no por, mi ta bai splika e pueblo pakiko mi ta kere esei i a rais di e seipou ku nan a bisa mi tende nos no ta bai persiguí señora Evelyn Wever-Croes, perdon, nos no ta bai persiguí Prome Minister Evelyn Wever-Croes i tampoko ex Minister Marisol Lopez Tromp. Laat mi kuminsá einan pasobra ami ta sinti mi, i mi a splik'é bia pasá, ku den henter e kos akinan no solamente tin un persekushon polítiko den dje, pero tin un tinte di diskriminashon tambe den dje. I mi a bisa esei ku tende ora mi wak kon fiskal Harrison durante ku e ta pidi pa mi wòrdu enkarselá, kon e ta uit su mes den mi direkshon, ta mene ku ku tende e gai koló skur aki di rancho Nunca por ta integro. E mester haya placa. Ora mi wak recherchenan, entre otro Dijkhoff, con e ta haci mi pregunta di, Señor Zievinger, ta imposibel cu bo no a haya placa. Meneer Koot tende, abo ta di rancho, bo ta color scur, Imposibel ku bo bo ta íntegro. Por ta esí ta hasié, no? Por ta esí ta hasié. Piensa el ladrón que todos son de su condición. Al final nos ta ya sa ku e ta den e kaso di fase ku ku su kasá usa su nòmber gana yen di plaka ilegal, pero ain e traha. Unda dijk ku hafa ta ano? Krozendijk. Krozendijk, sorry, Krozendijk, Krozendijk. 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 Pero laga mi bin pa djes mustra un ko chikito, por ta hende no ta kai riba dje, pero ami si ta kai riba dje, pasobra ami ta esun ku ta sintié. Wak e persbericht aki. Esaki ta e persbericht ku Ministerio Públiko a saka. Anto e ta skibi aki den nan, Het Openbare Ministerie heeft aangifte van de heer O. Zivinger tegen premier van Aruba, mevrouw Wever-Croes en voormalige minister van minister Lopez Tromp geseponeerd. Uit de door Zivinger aangeleverd stukken, waaronder krantenartikelen, blijkt op geen enkele wijze van concrete feiten, omstandigheden tot een verdenking van één of meerdere strafbare feiten. Awo, ami a entrega keho kontra Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Ami a entrega keho kontra señora Evelyn Wever-Croes. Awo, paki bo ta pone aki den? Pasobra ta mene, hoe durf je como Benny Zievinger lanta un caso contra nos Prome Minister Evelyn Wever Croes? Mene ta Dios. Con por ta posible cu bo ta entrega un keho contra Dios? Anto, señora Marisol Lopez Tromp, cu ta e minister di tempo ey, ami ta cu Evelyn mi tin e co, pero e ta minister, mi mester entrega keho contra dje tambe, ex minister Marisol Lopez Tromp. Awo, esun cu a entrega keho, Despensá mi ta un loli awa. Paso en ta Statenlid, en ta ta ocho minister. Ke men un ta skibí huidige Statenlid Zievinger ni ex minister Zievinger. No, e lolo Zievinger a entregá un keho kontra prome minister. Ami a entregá ni un keho kontra prome minister, mi a entregá un keho kontra Evelyn Wever-Croes. Ke men den den esaki so kaba pueblo di Aruba por mira Kon bo ta wòrdu midí? Kon bo ta kon bo tin ku sinti e diskriminashon, e ondertoon di Ministerio Públiko? Laga mi lag'é einan. Nan ta bisa den loke nan a manda mi, dos kos nan ta bisa. Uno, ku nan no ta konsiderá ku mi a entregá un aangifte, pasobra mi a just entregá un file. I dos, nan no ta wak ku den e aangifte ei tin strafbare feiten. Oké. Saki ta mi deklarashon. Na mi recherche dia nan mi pone 29 di mei 2001 ora mi a entrega e aangifte y e dossier. Y mi ta bin bek riba e dossier un beki nan cu nan no ke nami by the way ainda pero mi ta keda riba nan. Aki nan ta bisa, langs recherche ta bisa, Aan de verdachte, señor Zivinger, werd medegedeeld dat zij dat zijn aangifte, Aangifte masi, dat zijn aangifte in zijn verhoor, durante mi verhoor, werd opgenomen. Ke men nan a tuma mi aangifte. Het dossier, geen krantenknipsel, het dossier Zal worden doorgelicht en mocht blijken dat er sprake is van onregelmatigheden gepleegd met het uitgifte van terreinen, de onderzoekbevindingen, dat is onderzoek, bij de Openbaar Ministerie zullen worden voorgelegd. Het OM, comfortprocedure, een beslissing zal nemen en opdracht aan de landsrecherche kan geven om een onderzoek op te starten. Importante pa sa, m'a entregá un aangifte. Recherche ta konfirmá e aangifte. I nan ta bisa tambe ku durante mi verhoor e ta bai wòrdu atendí. Nan no hasi mi ningun pregunta riba dje. Pero ami durante kasi tur e verhoornan, 13 biaha ku nan a nan a verhoor mi, mi a referí na e dossier aki. Ke men nan no por bisa ku mi no a papia riba dje. Anto mi a papia uitgebreid riba dje. Ku nan a hasi mi pregunta? No, nan no a hasi mi pregunta pasobra nan ke tende. Pero ami si a papia riba dje. I aki den nan ta bisa ku nan a hasi un onderzoek, anto si tin kosnan ku a bai robes segun nan, nan lo presentá esaki na OM. Oke, esaki ta ta 29 di mei.